hamjak phainai chini hasteni Legislative Assembly ni adom tai Kokborok Advisory Committee ni Chairman Mojang Baronggunang Niranjan Debbarma tai Kokborok Directorate Tribal Welfare TRI tai TT ADC ni Kusuk Bremo Asuknai Officer Rock Hayawa Asukjak tai Khananai Rokni yang puila Beskanggo Asukjak I Hasteni Seikreng Okra Rok Okra Kubrok tai Kubun College Rokni School Rokni University ni Srungnai Rok Jotonono ang Khani Khakasang Norno Yaparei Anikok Sananayo Tini Khana जों Bisi Kuriknei Salo जों Khana Palailai Kokborok I Kok Tripura Rajyani Official Language Hanoi Kosijakmani Sal Apte Klayei Bisi Kuriknei Sal Khana Pongnai Engkai Abono Reguinyo Aboni Salsa Sekang Tini Sengara Putum Layo Tini Putum Laibani Puilayo no Jangsamani Panda Abono Lo Jibrek Ongnani Kok Tongo Jibrek ni ulo Seminar Rongnai Alojana Chokrongnai Koklam Pandangnai Arabo Chini Hasteni Chini Hani Kokborok Tai Kubun Language by Kubun Kok by Swinyai Rok Oro Kok Naraknai Borok Okara Borok Sakara Tai Chini Kok Tai Kok no Tui Kutu Kok Wan Suknai Swikereng Rok Kok Naraknai Norok Program Manbai Kina Borok Bawa Chini Oro Naising Tongka Eke Aboni Ulo Poet Meet Tongnai Mani Koglop Swinyai Rok Borok Koglop Porinai I Hastewo Chini Koglop Chini Kok Borok Baije Koglop Swinyai Borok Boro Koglop Porinai Abu Benar Saimano Abu Nulo Quiz Ongai Abokai Paikago I Pandani Busu Bongnai Ekai Chini Biskanggo Kabangma Program Takubrok Angani Kokno Polokna Naya Lokna Naya Angkok Barate Klenyo Ang Norna Tasana Nangai Khanatui Salo Tamani Bagising Kutumlai Hamba Zung I Kok Borokno Taibo Kotor Klenya Bagi Taibo Pusuk Saka Tisana Bagi Taibo Zung Krubrui Tisana Bagi Zung Samai Tanglanyai Khanani Salo Abono Rugunya Tini Sal Engkai Tini I Kok Busung Mawan Sunai I Kok Borokno Chini Official Language State Language Noi Zung Oro Goshirina Nibagi Tangnai Salo Laibu Mawo Je Soba Klailanka O Soba Klailanyo Rongno Klailangnai Rongno Busung Oro Kulum Yaparnani Khani Kulumung Yapari Borno Kongui Yaparnani Sal Engke Borni Je Samung Tanglangmani Tangbaya Bara Samung no Tai Busung Kam Klai Tangnai Sangguri Kawoi Yak Kongnui Bobo Klai Yakung Kongnui Tonui Buskang Yapri Sanani Bagi Jeng Semai Tanglangani Sal Takuro Tini Jeng Khana 19 January Iptui Salono I Tripura Rajyani Bidhan Sabha Legislative Assembly wo Chini Kok Borokno State ni Language Nei Goshimani Sal O Salo Je Goshinai Rungni Bisingo O Session Je Tongnai Abu Sharik ni 19 January ni Sharik ni Session I Bill to Buzago Ebong Abno Tui Alojanang Abu Pasung O Zora Je O Assembly ni Adong Tongnai Rungni Bisingo Kutang
hor busuk tong angkabo tabuk saimiya pia o jaro je cinior ni takok borong ganang Niranjan Debarma bokhor sa tong o jara Mukhyamantri angka Nripen Chakraborty Education Minister angka Dr. Dev tai Speaker angka Sudhonno Debarma ciniora hasuk khiribot kok yung silangnai Sudhonno Debarma babro Speaker Hegai lai tai de tang sabai se o kok se jaga je Tripura Rajya ni state language hisabe kok borokno gosi jakha Hegai tini Sudhonno Debarma korei Dashrath Debarma korei Abhiram Debarma korei borok jotono theibe Nripen Chakraborty korei borok jotono Dinesh Debarma korei Hegai Nagendra Debarma tong